Kurmancî. Ma ne Soran ne Goranî. Ma ne esîr ne bindestî. Ma ne lehçê, ma ne dewî. Ma Zazayî, ma hênî Zazî ma. Şarî ma, egît ma. Ma hênî, hênî, ma hênî, hênî. Ma Zazayî, ma hênî Zazî ma. Şarî ma, egît ma. Ma hênî, hênî, ma hênî, hênî. Ma ra vonî şima komî. 50 milyon ma Zazayî. Dest xo bidên deston yobîn. Bi hevaltî, bi biratî. Ma Zazayî, ma hênî Zazî ma. Şarî ma, egît ma. Ma hênî, hênî, ma hênî, hênî. Ma Zazayî, ma hênî Zazî ma. Şarî ma, egît ma. Ma hênî, hênî, ma hênî, hênî. Dersim, Çolîg, Darê Yenî, Xarpêt, Çinguz, Çermûxanî, Sörek, Hezro, Varto, Mutkî, Licê, Bucax, Argowanî. Ma Zazayî, ma hênî Zazî ma. Şarî ma, egît ma. Ma hênî, hênî, ma hênî, hênî. Ma Zazayî, ma hênî Zazî ma. Şarî ma, egît ma. Ma hênî, hênî, ma hênî, hênî. Silaxona Pitirgera, Palo, Dîcle, Aksaraya, Arcak, Sason, Ardahana, Sivas, Palo, Erzincana. Ma Zazayî, ma hênî Zazî ma. Şarî ma, egît ma. Ma hênî, hênî, ma hênî, hênî. Ma Zazayî, ma hênî Zazî ma. Şarî ma, egît ma. Ma hênî, hênî, ma hênî, hênî. Gelê mîyemonon, gelê hevalon, omazon, wayon. Ma hênê di heftê ma eşt pê xwu, heftê hîrin o, honcî de, rojê yenî, yanî rojê cum'ê, saet 9 a. Ez vana qey şima zî bawê program ma yê, ayêk vêr Zaza Televîzyonî ekranon ver de. Ez şima ra vana şima heme xeyr omê sarî çimon ser. Ayêk ma pîlêr ma lew non yin dest a, ma qijêr ma lew non yin çim a. Ümşüz di hêb mîyemon ma delal. Ma yin dawet kê, ma nişkit ome, Allah yina razî b. Yo Zahîr Qawaxçî. Dîyerbazêko delal, sotî zaf weş, xwu zî zaf yaqişlî wa, ay zî vaj. Mîyemon ma diyin Çolîg ra ma guret. Lomeyî Metîn, sesî güzel. Îz ma nişkit, uz ome. Epê lomê şima ra yî ra zî vona ti xêr omê biro. Xêr mîyon de, teşekkür kena. Sarî çimon ser, Metîn. Sarî çimon weş bî. Teşekkür kena Yakup abi. Program şima ez xeylî oxirlî. Allah razî. Allah şerminîd. Allah tu ra razî. Tekrardan xeylî oxirlî kir. Program ma Zazon o. Ma heyênî, heyênî. Eserêko temiz iz, weş iz. Patlakmış iz bîyo. Patlak iz do çok şükür. Allah cehde hemin açık ik. Vernî hemin akir. Hemina Allah tera razî. Şerîf hemin ir teşekkür keno. Metîn bira, ti honcî xêr omê, qirban lew nona birê xo çima. Wellahî ma hemiz tu ra hes kên. Allah razı olsun. Ti zaf ana dîyerbazêkê delal, sot ti weş. Teşekkür kena. Binêk ti taqlîd mi zî kêne vana qey. He? Çira? Çike ti ra hes kena. Qali taqlîd ti bikir. Cayê ti dewam bikir. Sava Allah nikir ti mêrse, hêrun ti ez gena. Der hêrunê mi kom gen. A dayra ondan sonra vana wa hêrun ti vînî. Allah cade birê mi zî aker, lew nona ti çima qirban. Ti honê xêr omê, sarî çimon ser. Mi tir dorêk telefon ke, ti va Yaqub abi, sarî çimon ser, ti va ya ca yena, ti ma nîşkit, ti şeref da, lingê tu erd ser na, sarî çimon ma ser. Sarî çim tu weş, değerli zê tu ma çiqede ma şiknên ondan sonra. Allah razı, Allah razı. Teşekkür ederim. Metîn, e vana ma ti ra diyerêka delal bige. Tu hem heme Zazakî wonê? Heme Zazakî. Heme Zazakî ewenena. Yo parça ma newe vet, Dotma Me. Zaten ör ma klîpê yi zî veta. YouTube'da ma paylaşmış kerda. Grup Kardeşler Dotma Me. YouTube wextî girmiş bise vejena. O parçaya vana, ondan sonra reklam xo zina. He, ama ma tira izin nîguret, ma reklam ke qusur. Ti xo serbest biro. Teşekkür ederim. Mîkrofon ay to, sahne ay to. Teşekkür ederim. De onca xêr omê, sarî çimo ser. Teşekkür. Eyvallah, teşekkür ederim. La kek Metîn, ti ma binê kek yona ha. Teşekkür. Ey Allah ki, diyarêka weş bo, veng tu ro zana, sot tu ro weş qirban. Saet tu weş. Allah derd keder nîd birê me. Qirban. He. Allah tez ma sara kêm dikir. Allah razî bo. Mi şima r çik nîke ki biro. Zîyet sarî çimon. Mi şima r program Zazakî hona virazena. Ê program holêr hîn tawa est. In program ay mi zî nîyo, ay şima hemin o qirbon. Allah tira razî bo. Kî şima hemin o, wayîr kî şimay. Şima kêk con şima waş qirbon, programê şima wa, Zaza Televîzyonê ay şima wa, ay ma çozin ya. Zaf, zaf teşekkür ken. Allah tira razî. Emektar Zaza Televîzyonî, kom ese ma ci r tîya ra zaf, zaf teşekkür kên. Lanî Metîn? Aynen, aynen abi. O çiqa weş, dîyêr ma weş. Çiqa sanatçı heval ma est, dost ma est, ma hemin ri selomon xu şawên, wa yiz bêrê, wa şêrê. Program hemin o, înşallah. Înşallah. Teşekkür ken. Ka televîzyonê ma çin bîn, ma şên ça televîzyon? Ma cê, ma çi nişte ro, ma telefonu canlı yayın kerdê, ma şênê çi cê. Wele eynî gelê mîyemonon. Ma lavê milet kerdên, ma vatên ma r televîzyonon id program bikerên, wa hêk ma vêş. Allah şahid bon. Ma lavê filon kes kerdên, ma şên heyon Ankara, ma randewu bigerên, ma şo televîzyonon ma xwu r yo dîyerêk vaj bon. Eyvallah. Elhamdulîllah televîzyonê ma nîyawa ro, bêr ma hemin ir akerdo, dîyerbaz ma kom est, wa bîyêr, sarê çimon ser. Aynen. Bêr ma hemin ra kerdo. Hemin ra kerdo. Aynen. To onci xêr omê. Çimon ser. Eka yo dîyerbazêk ma o delal ez, esela ma vêncê wi seken. Gelê mîyemonon, gelê biron, hevalon, wayon. Şima eka çayê xwu nawa ser, şima sêr qoltixon id hê rûniştê, şima çayê xwu firr kên, ma zî te şima r dîyeron von bira. Dinya hina wa yanî ha. Ma etya qêrên, ma hê cefa oncên, şima z xwu r vêr televîzyon id hê kêf kên. Mîyemon ma diyîn, mîyemon ma diyîn, dîyerbaz û delal, heval ma, omaz ma, kek Zahîr Qawaxçî. Zahîr, ca ti mîkrofon gî, dîyerê xwu bon. Gulam dûr mendo to ra, ti kota ra mi vîrî, tavan yeno mi dest ra, se kerî. Gulam dûr mendo to ra, ti kota ra mi vîrî, tavan yeno mi dest ra, se kerî. Gula min çi bermena, gula min çi, gula min, gula min çi bermena, meverme. Gula min çi bermena, gula min çi, gula min, gula min çi bermena, meverme. Saet weş, kek Zahîr, saet weş, kek Zahîr. Resmê to mi kerd ser zerya xo, hot ra şêr xo dir beno, timî ti xeyal kena, ti çin ya. Oho! Resmê to mi kerd ser zerya xo, hot ra şêr xo dir beno, timî ti xeyal kena, ti çin ya. Gula min çi bermena, gula min çi, gula min, gula min çi bermena, meverme. Gula min çi bermena, gula min çi, gula min, gula min çi bermena, meverme. şêrî se bikerî, çi welê xwu rû kerî, se bikerî. Ez sarê xwu bişwerî, çara şêrî se bikerî, çi welê xwu rû kerî, se bikerî. Gula min çi bermena, gula min çi, gula min, gula min çi bermena, mevermê. Gula min çi bermena, gula min çi, gula min, gula min çi bermena, ax mevermê gula min. Vay saet weş, vay saet weş. Yakuba bê, ez lew nona abê xo dest a. Ez lew nona çimon ti kewona biro. Vernî can program ti ma hê yenî, xêrlî oxirlî b. Allah tu ra razî biro. Allah nîd şermi. Allah razî. Allah daîm kêr. Amîn. Tu ustad min ê, tu abê min ê. Înşallah program tu sürekli dewam bikir. Înşallah, înşallah, înşallah. He. Ti nişên ro kek Zahîr. Bira delal, ti honcî xêr omê. Mîyon xêr di, bala razî b, Yaqub abê mi, ustad mi. Estağfurullah, mi anik pîl me qirban. Ez lew nona tu dest a. Çira ez lew nona tu dest a? Çunkî ez û tu ma tîye dir xebitîyên. Ez cê abê xwu di xebitîyena. Belê. Ez zaf pê kêf şa bîya, program ti zaf weş. Înşallah dewam kên. Zaza TV z înşallah Homa nîd şermi. Îlelebet wa estib, wa program ti z îlelebet estib. Înşallah ma en derberon de ma enş bî qonux ti, ma ame bî misafir ti, mîyemon ti. Înşallah ma her daîm en derberon de yanî. Wellahî kek Zahîr, heyo rojê qîyamet ma dewam kên. Înşallah. Înşallah. Kê qîyamet omî ma şin biro. Nîyet ma o. Zahîr abi, ti xêr ome çimon ser. Mîyon xêr di, bala razî, Metîn, Allah razî, hurmet kena, ti z xêr ome, Çolîg ra sarî çimon ser ome. Çolîg ra şima er zaf silom erd. Aleyküm selam. Sera Çolîg ra tekrar silomo şawên. Aleyküm selam. Eka gelê mîyemonon, Zahîr, kek Zahîr Qawaxçî, ina çend sera ho cê mi d, ma pîya hê yo salon de, lomê salon nîdona, lomê salon bid ben reklam, ma nîdon. Û hena zaf hulêko hena melayîm, eva se ez vatê mi ken. Allah şahid yanî, eva se ez tu ra hes kena zê laş xo. Allah tu razî bî Yaqub abi. Ma mecbur vatê ti kên abi. Çunkî tu ustad ma yê, yanî ma ti ra çendêk övgü bik tay o. Estağfurullah. Eka qey Yaqub abi ez çend kelîman vaj. Vaj. Yanî ez çendêk vaj tay o gerçî, Yaqub abi çira împarator? Yaqub abi gerçekten împarator. Yanî çira împarator? Qijon dir qij, pîlon dir pîl, veng yi weş, emek yi zaf. Yanî en program ben, yanî fikir min o tabî. Çunkî îlakî yo ten en program kerdên. Ama yakışmış Yaqub abi ben, çira ben? Çunkî 30 sera Yaqub abi en îş do, emek don, parçe nuşt, zorluk çekmiş kyo. Zon Zazakî. Yanî zon Zazakî, nîmi Zaza, nîmi Kurmonc ama yanî înşallah Zazakî ma. Herkes bi qewm xo, herkes yanî bi tom nîya ama, tom nîya Zazakî ma ama îşte ma îdare kên pê. Çîk nîme wella şima weş iz qal kên. Metîn biraz eynî hena Zazakî zixm a, Zazakî ti zixm a. Û mi Zazakî şima zaf beyen ke. Ya tabî eka ma qal kên, yanî herkes nişken hena Zazakî dört dörtlük ma vaj qal ken. Tabî mîyon id kelîme virazîyên, wa kom qusur ma nîyon. Teşekur kena. Evona yo diyarêka Dêrsim. Aslında şima mîyemon, evona diyaron heme şima vacên. Nê, ma pîya von Yaqub abi. Allah pîl ti pîl. Allah pîl ti pîl. Ma vercu hep bin emir Allay de. Dima ma hep bin emir te de. Estağfurullah, emir çin abi, te kî ma hemin o, estağfurullah. Yaqub abi, ma îne dewam kên. Estağfurullah. Ma yo diyarêkî Dêrsim biger. Merdê namina. He. Diyarêka waş ma biger. Dêrsim a ma yê. amê bûye tarî. Bejna tu wa rindika, mi ra bûye mezherî. Tu xê min a şîya, asmê bûye tarî. Bejna tu wa rindike, mi ra bûye mezherî. Ha merdê na min a, gulê merdê na min a. Merdê na min a, gulê merdê na min a. Merdê na min a, gulê gulê merdê na min a. Merdê na min a, çinê çinê merdê na min a. Tu di sarê mi, adir zerê mi, barê dilê min a. Tu di sarê mi, adir zerê mi, barê dilê mi. Adir nivêşono, zerrê ma tewdono, kilê to ra hona tarî, ez lewêk to ranî. Adir nivêşono, zerrê ma tewdono, kilê to ra hona tarî, ez lewêk to ranî. Ha merdê na min a, gulê merdê na min a. Merdê na min a, gulê merdê na min a. Merdê na min a, gulê gulê merdê na min a. Merdê na min a, çinê çinê merdê na min a. Tu dir sarê mi, adir zerê mi, barê dilê min a. Tu dir sarê mi, adir zerê mi, barê dilê min a. Merdê na min a, gulê merdê na min a. Merdê na min a, gulê merdê na min a. Merdê na min a, gulê gulê merdê na min a. Merdê na min a, çinê çinê merdê na min a. Tu dir sarê mi, adir zerê mi, barê dilê min a. Teşekkür ederim. Ena diyarê ki Dêrsim. Saet tu weş ib. Ay şima zî weş. Wele Yaqub abi, veng ti hema zê zîl o. Zahir, sêr mi zaf vîyerte. Wexta mîkrofon kena xwu dest, e bena vîsponserî yanî, tay bisor. Ay zona, ay zona. Wele ez zona, bîle ez zona Yaqub abi. Maşallah Yaqub abi, 3 saet, 4 saet kelemon vaj. Rine vengî new ben a. He wele. Cixarî çin. Allah daha da bizêdin. Çaya quyu zî nîwena. O ay çiyon bîno xo ra. Ti seçin ma rê vez, ma mezbur ona göre. Wella abi, aynî vona. E, aynî vona qirbo. Xo ra yo sermaye ma û sot ma, sot şi ma şi yanî. Kek Metîn. Allah sot şi çiranî. Amîn, amîn, amîn bira. Şima honcî xeyr ome, sarî çimon ser. Metîn bira, ma tu ra diyarêka weş gên, mîyon in program ma d yo diyarêka kurmoncî, yo zî tirkî esta. A kurmoncî zî ma don Zahir. Çira ma don Zahir? Bayê Zahir Zazaw, dayê yê kurmonc a. E. Bayê yê Zazaw, dayê kurmonc a. Eka û Zazakî von, dayê vona yaw te çima strankî kurmancî nego. Şin kî dayê tera yers bena. Ama von, he. Bacî yo eşitlik bib uca, yanî zê pî. Derke zê pî. Ya ma heme birê cubinî. Kurmonc, Tirk, ma heme birê cubinî. Ummetê Hezretî Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem ma heme birê cubinî qirban. Kek Metîn ma tira diyarê bigê bira. Ya bi çiman ser. Mektub waştê ho desto, hem wonena hem bermena. Meber kena roj ma siyabo, çarê ma ra nusiyabo. Meber delal roj ma siyabo, çarê ma ra nusiyabo. Aşmê wisar ma diyabo, kerga siya min tu bênabo. Aşmê wisar ma diyabo, kerga siya min tu bênabo. Tim tim şina bin darana, hesir yê war zê varana. Tim tim şina bin darana, hesir yê war zê varana. Zê rojê gêr mi helmena, derd bê zerra çi girana. Zê rojê gêr mi helmena, derd bê zerra çi girana. Saet weş. Bravo delal, saet weş. Metîn, roşnê çiman, Metîn. Metîn, ena dîyer tu nuşta biro? Ena dîyer, ay, koma se vaj. Ombaz mi Hemamon ra. Hemze, lomê yîz vaj. Burhan Toprak. He, Burhan'ın ma cir zaf silom kên. Ey çare Burhan abir zaf zaf silom keno, yir aile yir. Yîz yo di dîyer dê mi. Emekçi Misir est. Zaf parçe dê mi, Allah to yî pîya ra razî. Wele dê biz dê mi. Parçe he, ey dê yî wo, mi zatê anons yîz kerdî, mi vatêne. Ma cir tîya silomon kên. Aynen. Tîya ra Burhan abir silom kena, yê birê Hemzêr. Hemza zî dê, vê sotîz weş, her rojek Hemzêz gene vana. Înşallah Hemzê biyer, Burhan abi biyer. Heme gena. Tamam. Furiz birê yo bîne. Bi ez ona. Demek ki en dîyeron weşon nusen abi. Nusen la. Ayze dê ti komcî abi? Enî vana. Sarî ser çimon ser. Enî vana. Enî yî kemi çi Te hema nîwêndin abi se. Ne? Te hema nîwênd. Ha, ti newe wonê, sürpriz. Tamam. Zahir. Eka Zahir ma Selaxon dewê Gînc ra. Par pîyerar be? Hîrî çar ser vêrcon dew. Bitir pîyerar. He. Par pîyerar, bitir pîyerar. Bitir pîyerar dewê yin id baraj virazîya. Û dewê yin iz hemi kot bin aw, dewêka weş ib. Dewê yin iz kot bin aw, no Zahir ma iz tabî dîyerbaz. Û sêr dewê xwu di yo dîyerêk nuşt. Ma nuşt, he. Dîyerêka hina delal ib. Eka sirê aya Yaqub abi? He. Hina zîyadonu zî veng da, he la. Nê, nê, sirê ay nîya vina. Wellahî vana qey awa biro. Mi etya lomê şima nuşt. He. Ha, yo kurmancî ti wonên, tamam. Eka kurmancî ma wonên. Mi yo kurmancî datim va kurmancî bon, he. Mîkrofon ti dir o, ma qe zemon vîn mek, kek Zahir. Tamam ya. Ma ca ti biger zahne qir, sahne qirbon. Ta dêrê xo kurmancî zî vat biro, saet weş bira. Ma ti rê yo mîkrofon gê, lê vana qey heftênê Mihemed tîya nîyo, he? Kameraman Mihemed ma tîya nîyo. Ma se kên Mihemed? He? Ma ti zuaran wele. Emekî ma ser zaf. Wellahî we hana ma Kurmancî em ê bêjin dem û dewrana berê. Haydê Zahir bira. sibê ra, xweş tê bîna tenora, ji kerbê welat ez mirim, xerîbî çiqa zor a. Roj şoq dida ser çiya, bîhna kulîlk û giya, ji gohê mi dernakeve dengê berxik û miyan. Dem û dewrana berê nema li me vegerê, xwezî bi wa rojê ku em siwar dibûn kerê. Dem û dewrana berê nema li me vegerê, xwezî bi wa rojê ku em siwar dibûn kerê. Saet weş, saet weş, saet weş. Allah zewalê sot birêno. Xewa sîka zinara, ber hilma pelê dara, ji devê mi dernakeve tema tirî û hinara. Ax û şîna bereket dida me hezar nîmet, bi çawa hişt ez hatim welatê weka cennet. Dem û dewrana berê nema li me vegerê, xwezî bi wa rojê ku em siwar dibûn kerê. Dem û dewrana berê nema li me vegerê, xwezî bi wa rojê ku em siwar dibûn kerê. Buhar ser me de dihat, keyf û şaya me dihat. Sed salê xerîbiyê nadim rojekî welat. Buhar ser me de dihat, keyf û şaya me dihat. Sed salê xerîbiyê nadim demekî welat. Dem û dewrana berê nema li me vegerê, xwezî bi wa rojê ku em siwar dibûn kerê. Dem û dewrana berê nema li me vegerê, xwezî bi wa rojê ku em siwar dibûn kerê. Saet weş, kek Zahîr, saet weş, kek Zahîr. Roj qirban. Allah zewalnê sot birê mi. Allah razî bî Yakup abi. E vana qey tu kurmancî daha weş von zê zazakî ha. Çira? Wellahî nîzana Yakup abi. Allah ki, kurmancî tu weş vonê. Lanî Metin. Kurmancî zaf tu weş vonê. He. Sot yê zîna te weş e. Çünkü daha iyi kurmancî. He, wellahî kiri. Day ze kurmanc ib, a dewra von ana dili. He? He, wela ayre von ana dili. Ama asıl babî önemli herhalde. Babî mi zaza û dadîyê mi kurmanc e, he. Ferq nîken abi. Sarî ser çim. Kurmanc zazê ma heme Selaxon id, kurmanc zazê pîya cîron ma yê. Kurmanc heme cîron ma yê. Deze zazon o, warze kurmanc o. Ferq nîken. Ferq nîken. Sarî ser çim ser. Çim weşî Metin. Durum di sinî qirban. Wellahî mi va êş dîyeron heme şima vacê. Ne Yakup abi. Eka gelê mîyemonon, gelê omazon biron, e vana, in di bad di programon ma ra, etya kültür merkezi wa ma eşkên mîyemonon iz bigêr aîle, wa iz ma guedarî bikêr. E vana ma hena iz bik yanî. Înê iz beno Yakup abi, yên tîya nişên ro çepik kuên, dinlenmiş kên, o qede daha ben hol. Yanî bêr ma hemen rakerde, yanî zona Murat Hoca misade ken nîken. Ronê ma etya belediye başkanî xwu rê zaf teşekkür kên. Allah te ra razî. Ina kültür merkezi tîya dawa ma. O wele mar êmş silom kê von yo sorunê ke est, mi va sorun çin. Başkan, Allah yi ra razî. Ma etya ra başkan xwu rê silomon xwu şawên. Başkan Murat Bukan, Federasyon Başkanı Zaza Televîzyon kurucusu. Başqon ma zî xo ra ma etê ra ci r zaf, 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 ma hemin ir zaf, zaf silom kên, înşallah. Silom kên, Allah yi ra razî b. Înşallah. In firsat yi do ma. Wellay yi ra nîbêna Zaza Televîzyon zî nîbêna qirban, ma gera emek yi r saygı ma ci r bimetîn. Abi, in Zaza TV programî d emek kom tedi şu se, ma şeref yin ir teşekkür kên, hemin ir ayrı ayrı teşekkür kên, Allah tera razî b. Wa binêk Zazê destek bici yanî, la nê? Tabii yanî. He. Tabii, tabii. Eka ma kîyon xu, destek nîben, he. Ma kîyon xu d nişên ru, ma guedarî televîzyon kên ama binêk iz gera destek bid Zaza Televîzyonî, gera sponsorî bi, gera reklamon bid ci kî ena televîzyon wa pay ra bimon. Yanî sponsor çinî b, reklam çinî b se, ma nêşkên pay biner. Kapat bena şina. Kapat nîbena. Înşallah ma çakêt xu z rueşên ma ancî. Tabii ki yanî wextê ilgi çinî b, alaqa çinî b. Aya çinî b abi. Înşallah. Ama en gurî zaf zor Yakup abi. He? En gurî yanî gerçekten ma hana dûrî ra onîyen tera ma vatên qey rehet. Zor. Zaf zor. Eka pê kamera çunkî zaf milet xebitîyena, zaf îş kena, gurîyeko zor. Yanî wa milet bizon yanî zor a. Wallahî. Îze kîyon xu ling erzên ling ser, gueştarî kên, wa bizon kî en çekim gerçekten zor. Dî wa bêrê îta ruşê wa en heyecan bibnê. Qarşî Yakup abi bêrê wa ruşê wa qal bikirê. Wallahî ma heme qey miletê xu xebitîyên. Eyvallah. Ma qey şima hey mucadele kên. Allah şahid êr seyr sibe heyonê şon telefon mi nîvindet. Muhammed ti hê ça, Wisif ti hê ça, Suat ti hê ça, Fikret ti hê ça, Emrah, Ercan. Ma heme gêrena yin heme sazgar kena, ona pîser hena rehet nîyo qirbon. Îşê ke yoy vecen, îş. Cefaw abi. Cefaw yanî. Allah emek tiz boşuna nîbir. Ma şeref tu riz teşekkür kên. Allah tama sahara kêm bikir. Ma mucadele kên qirbon. Yanî înşallah Allah yine hemina razî b. La înşallah evana ena tidî daha kültür merkezi wa seba ra bîyer tiya program virazîyên, vira sez, ma z cefa oncên. Tabii ki. Ma ete başkan xu ra z von wa Çolîgî de ena studyoka rind ma r viraz ke ena studyo ke wa devamlî ha. Wallahî ena çik bikerse. Hena bise daha ben hol. Daha ben hol. Studyo wa ay ma, etra vaj, ma xur şur rehet tede programın viraz bî. Aynen, aynen. Hena nîya? Aynen. Yanî Allah razî ma eka vaj kültür merkezi ponc serr iz bin ma don ma feqet ara sıra tede program yên viraştiz, qaymeqom yên, öğrenci yên, tiyatro yên, şu yên, bu yên, programlar egli bên yanî. A, doğru, he. Başkanı ha tu ra vana. Sayın Federasyon Başkanı, Sayın Murat Bıkan, ti studyo ka hana weş ma r virazên, ti nîvirazên, Bingöl durum kom hol ib se, wa ma r qey Allah rızası için Çolîg id yo studyo bivîn, û wa ma r dekor mekorî heme çî viraz, mefteyî iz bid ma, ma z xu rehet şi tede program viraz. Başkan sadece wa vesile, wa îna yardım. Nê, nê, virazen înşallah. Înşallah virazen. Ma sekên? Fikret Ustad. Encî ho bağlamat. Fikret Ustad ma est. Kiştê yiz Emrah Ustad est. Kiştê yiz Suat Gencebay est. Şima riz ma zaf teşekkür kên. Ma yo hana Zazakî biwon. Zazakî yo uzun hava. Ay komana. Hemze Can. Ma ci teşekkür kên. Wele buna Yakup abi ti milet kên berme. Saet weş, Fikret Hocam. Hemze bira ma silamon tir şirawên qirban. Wele daim biva wexta ti kuena mi vîro. Êla daim biva qers kuena bedên mi wo. Wele biva dayê zerrê mi bîya teşwîş wo. Ez ona kî şar Tirkî zor o. Wele biva zerrê mi bîya teşwîş wo. Ax ez ona kî şar Tirkî zor o. Eywax, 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 eywax. Can. Erê keçê mi va çîçek vecê, tu çina wesekê. Lêlê dayê mi va wez derdo kulo xo komer vekir. Êla dayê mi va wez heyan ser sibê xo ra der wekir. Hesir çiman mi bî dero lasê. Welê mi va wez heyan ser sibê xo ra der wekir. Ah, hesir çiman mi bî dero lasê. Lêlê delal mi va laçka suron da te sare. Herê mi va wile cigêr mi bi taro mare. Herê keçê mi va wexta vêr tu şonî vêr kî şarê. Zerrê cigêr mi bi taro mare. Wile mi va tê ha bê zêr hişa vêr kî şarê. Ax zerrê cigêr mi bi taro mare. Wele Yaqub abi, ti bermê ma ard. Meber, meber. Allah bermi nê qirbon. Ena dêr zaf weş kuena veng ti Yaqub abi. Ti o gore hina weş wonên. Bira, bira, sot. Ti o gore hina dertlî wonên. Ti ze vêwonu di zi wonên. Î vêw, î eqrebê vêw hemi bermê. E, hola weş. Wele pêro bermê. E, hola weş kena. Metin, qirbon. Abi. Ma dor don ti. E, şimon ser. Ma yo, ma şi reklam. Tamam. Metin bira wa yo diğer vac qirban. Tamam abi. Teşekkür ederim. Kilm birna ya. Teşekkür ederim. Baron diyarêka weş ti kilm birna. Çira? Allah razı. Müzisyen ombaz ma, Fikret Xoca, Suat Kılıç, Emre Çiftçi. Ez şima rê zaf teşekkür keno. Allah şima ra razî. Giranî Mehmet Zoyte, Umut Bahçıvan Zoyte. Ay sazbên ti. E, î sazbên min e. Yeniz xeyr ome. Mehmet, Umut. Şima xeyr ome biro. Teşekkür keno. Ercan ma ti çir nişro qirban. Ha, tamam. Saet weş Metin. Metin. Eyvallah. Ti kêra natena, ena degmî, diyarbazî xo viraşta? Ti kêra natê dewam kên? Me qiştîd ina yo hevês mi biv, hevês mi mîkrofon iv. He. Allah şahid. Ma uçax dewid yaşamış benî, ma dewid, raşt vac ha. Wellahî bîllahî. Ko mîkrofon dên ti, ti şin ça? Ma dewid mendêne, rehmetê babê mi yo xon ma biv, axir ma biv. Mi bayê ti dî. E, heywan kerdêne we, inan mîkrofon hevesî mi biv. Ez şêne sarê heywan ver nişte ro, mi yo çuwa kerde xo dest, mîkrofon sankî, esa Tirkî vana şona tê en xo xo, yanî tek tena. Çik iz çinik mi der. Ina dewam kerd, bacê mi ti taqîb kerd Yaqub abi. Ha. E, mi hin. La ti çi mi taqîb kerdî biro? Mi vet înşallah rojêk ez yo program tu deng kena. He. Derd xo tu ra vana, yo derdê mi este, mi rê dermo. Allah tu ra razî, aynen iz ina bî. Heyana ör, ma Allah xo ra çita waşt do mi. Elhamdülillah. Allah mi rê şikir. Elhamdülillah. Allah hemin bar zerre yine bici. Amin. Allah yone muhtac yone nikir, yone hoca yone nikir. Ez ömür yo program tu eğer ta hatırlatmış kense Yakup abi. Nûrêgid. He. Yo vêwe biv. Ez ömür uca. Allah rahmet xo peke Rıza ayrılmış ap mi. Vêwe yine. Allah rahmet xo peke. Amin. Yê ma ard cê te, mîkrofon ti rê va, Yakup abi, ti va mîkrofon bi Metin. Mi va se, mi va nê yo ê. Ti va ê. Ha. Yanî ti nêçîna. Ewa. Nêçîna. Ondan sonra e. Mi uca mîkrofon guret, zaf ki heyecan mi guret, desting mi şi tîmyane, ilk defa mîkrofon gene vejena minîsûn. Mi başlı kerd, e xurşa, ritim xurşa, de, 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 yavaş yavaş. Xeyr, Allah xeyrtir. Mi ti taqîb kerd. Ez ti teşekkür ederim. Ti mîkrofon da mi, ti va lingê xo dek erder, yavaş yavaş ritim depiş, ti dewam kî. Ena 10 serre ez, Mehmet, Umut. Program ez in qede dewam kerd. Şima hê pîya ana 10 serre. Ma hê ana 10 serre ma hê pîya. Qe pîyerdayîş, mîyerdayîş mîyon şima. Çî kiçin abe ma vat grup kardeşler. He. Ma birê nî, ama ma zê hîrî birone. Yanî öz birê ma nî. Ê sana şima vînena. E, ma zê öz birone. Allah aqvetî ma bozmuş nikir. Amin. Ey hemin. Ema tena ne. Ey yo tekiz nîxerpin. Amin. Ene şimez, şerif şima emir teşekkür keno. Ama menajer şima Mehmet e vana qe he. Menajer ma Mehmet. Mehmet. E, sponsor mez, Aziz Anar Antalya. Ama Umut, Umut eka tîyanî, Umut so, Umut so îtya. O ca guedarî ma ken, Umut iz cê mi di xewtîn. E. Cê mi di xewtîn, û wiz hina heweslî muzîk ib. Doğru. Hina qijkek ib, hina zaf qilalek ib. Yakup abi, Yakup abi mi guêşî pişte. Mi be sêr orx vindarna, mi va yon ti musên, yon en guêş ti tera kena. Mi tersina, mi ra zaf tersên ha. İyi ki ti zîne. Êr siba, êr siba, êr siba, bo eka maşallah xur bi. Eka întor selam ez manî. Saz bi ole don. Ha, Umut de lew nana içima. Ez şeref înir teşekkür ederim. Gelê mîyemonon. Umut hol o. Umut zaf hol o. Umut zaf hol o. Allah te razî. Programa saet nîma evana qe, o yönetmen ma Muhammed ho işaret ken. Von ma hana binêk molikê çay bid, ma hana şu reklamon. Reklam, reklam çinî, ma hana von, înşallah bad in programa reklam ma yên, reklamlar. Mol Kreatif, tanıtım ihtiyaçlarınızı ve özel gün çekimlerinizi deneyimli kameraman, fotoğrafçı, tasarımcı ve yazılımcı ekibiyle karşılayan yaratıcı bir reklam ajansıdır. Mol Düğün Fotoğrafçısı, Mol Reklam Ajansı, Muhammed Oya, Yusuf Oya. Birlik Müzik, özel günlerinizde profesyonel ekipmanlar ve tecrübeli ekibiyle sizlere ses, ışık ve sahne hizmeti sunan bir organizasyon firmasıdır. Ercan Gengörü. Gelê mîyemonon, gelê wayon. Eka reklam kot bînate, reklam id Metîn û Zahîr pîya va. Va luêl zemon vêrika way ma luêl viraşt, va zaf kot ma vêrika dîrî luêl bibên te mi bidên yin. Wele zaf beno, Yaqub abi. Şima kom luêl germi viraj mar bişrawtên. Mar bişrawên. Eka mîkrofon hon kek Zahir desto. Ma va ya diyerêk sêr dewê xwu d nuşta. Dewê yin kota bin aw. He, Yaqub abi. A diyer ma rika wonen, mîkrofon to, sahne to. Vercin qisê diyer bikerîyon. Baş. Tamam. Eka diyer, dewê ma kot bin aw, ze baraj yin newi girot, aw omi geriya dew ser, mezêl ma, kî ma, ma kî xwu pê deston xwu şa ra. Wele ya raşta vona, kî ma kot bin aw. Ondan sonra ma î mehlon ra ma muez kerdên. Dew hemi kot bin. Ma kay kerdên, ma topke kerdên, ma vaş çîndên. Î erazî ma, ondan sonra hemi çî ma kot bin aw. Eka zê aw geriya dew ser, zerrê hemin vêşa. Zerrê mi zî vêşa, têk düşünmüş bîya, mi va ez têk, hena têk îlham mi ome, têk çî ome mi vîr, mi va rê vine dêrêk viraz. Ma nuşt, derê ma biwon rê se ben. Sahne tu wa bira. Cehde gînc xirabe wo, ma kî xwu carabe wo. Dewê ma kot bin awo, cîron ma bî vila wo. Dewê ma kot bin awo, cîron ma bî vila wo. Lê dayê, lê dayikê, derd kulon ma têr mekê. Emer ma dewit şîw, ma senî xwu vîra kên. Emir ma dewit şîw, ez senî xwu vîra kên. Dayê ena çi bela wa, nê comî nê kela wa, nê deşta nê sara wa, nê meqber nê qela wa, nê deşta nê sara wa, nê meqbera nê la wa. Lê dayê, lê dayikê, derd kulon ma têr mekê. Emer ma dewit şîw, ma senî xwu vîra kê. Emer ma dewit şîw, ez senî xwu vîra kê. Hemin vatên gînc weşa, zerrê zafin ser veşa. Kom bî sebeb dewê ma, qe mirad xwu nîbîşa. Kom bî sebeb dewê ma, qe mirad xwu nîbîşa. Lê dayê, lê dayikê, derd kulon ma têr mekê. Emer ma dewit şî, ma senî xwu vîra kê. Emer ma dewit şî, ez senî xwu vîra kê. Lê Emir ma dewet şî, ma senî xwe vîra kên. Emir ma dewet şî, ma senî xwe vîra kên. Lê dayê, lê dayê kê, ma têr mekê. Emir ma dewet şî, ma senî xwe vîra kên. Emir ma dewet şî, ma senî xwe vîra kên. Zahir, qey Allah ena dîyer ti nuşta? Mi nuşta, bîlê mi nuşta abi. Helal tir, helal tir. Wellahî zaf dîyer ka weş a. O gore zerrê mi vêşa, ma nuşt, çunkî ma çira nuşt? Yanî eka ze kiçî xur xeyal bikir, kiçî şin geçmiş xwu. Kiçî şin qijtîyê xwu, kiçî şin xuertîyê xwu. Eka ze ma xeyal ke, ma şîn oca mezel ma bi, ma xur ser, ma niştên ru Yasîn wendên. Şima sinî daymiş ma Fetha wendên. Eka yanî hemi bin aw di mend. Allah yardım bikir. Amîn. Allah razî. Komple hemi kota bin aw. Hemi kot bin aw. Eka hena kiştê aw di na miletêk bon mon viraşt ama zê vêr nîya yanî. Ya wellahî a dewê mi bên mi bizonên, hena mel mi tera kên mi nîverdî. Ama biya mecburî ya. Wellahî mi nîverdî, bîlleh mi nîverdî. Dewê ma dewêka weş ib yanî Yakup abi. Ya dew babî kalon înson çirey misade ken ya. Kalon pîrkonîn uca kî kerd. Emir yin uca vîyert, qijtîyên uca vîyert, pîrtîyên uca vîyert. Şima uca bermê, şima wuyê, şima vêwikê, e tira vaj çiko zaf zehmet ya. Ya reyk meşu dew, ya za dew xwu vîra ker. Yanî kiçî xwu vîra nîken. Ama qey Allah zî tu zaf weş nuşta. Kemasî tinî biro. Ez zaf teşekkür kena. Lew nona Yakup abi. Zahir tu zaf yaman ya. Eke tu ra çik vaj. Eka televîzyonê ma Zazakî çin bên. Kom şima sinasnên? Wela Yakup abi, ez zûr nîkêr, ez çira nîvejîyawa televîzyon, a ilk defa vejîyena. E Metîna vana. Wela abi, yoy ma nîşnasin, belkî ma bişe mehlon vewo, belkî ma cêk bişe vewo, yoy ma. Ma zerrê Çolîg id mendên, lanê? Zerrê Çolîg id, çevrê Çolîg id ma mendên. Çevrê Çolîg, zerrê Çolîg id ma mendên. Badî ra ço ma nîsnasnên qirbon. Aynen öyle. Erine çend dûr vecîyawa. Nê, ti ome şinas kerdê. Mi şêtonî kerdên, mi hena xwu eştên der beron. Ti xebat kerda Yakup abi, ti klîb nuşt, o çax zehmet ib, ti zaf uğraşmiş bî. Ez zaf xebitîn. Allah emek iz boşuna nêber. Metîn mi zonên ena ruej yena. Allah şahid mi zonên. Ba Allah şahid. Ena çend sêr vêr, 10-15 sêr vêr qey zon Zazakî ha dîyaron nusena ha xewtîyena. Feqet mi zonên ma ena ruej vînên, Allahu Teala zî in mukafat da mi. Bo ez zaf xebitîya, Allah Teala in mukafat da mi. Înson gera çi xebat kên bik, gera tu binêk sabirlî b, wext sabir ke Allahu Teala mukafat tu dun yanî. Dibare Allah sedi vêrd. Wela Yakup abi, ti zaf xebatkar yo merdumê ke, çunkî ez zona ti sêrsibê saet 5 id wirzên. Baxçê Yakup abi est, enî zona çend dönüm dar tede est. Yakup abi şin xebitîyên, xebitîyên, sêr tonîyên gil dara û tonîyên bin dara û tonîyên vaş çînên, tonîyên bueston non ru Yakup abi a dewra, yanî eka milet çira ti ra hes kena, ti zê milet yaşamiş bên a dewra ti ra hes kena. Mi zika aye vatêne, Yakup abi qij dir qij, pîl dir pîl. Yanî şêr çez, oymiş ben, hemin zê pî pişende, ferq nêerzen ben tê çoy. Ne mutlu tu. Allah şahid Metîn. Kom silom do mi, mi silom gurete nîvêrta ra. Îlla hevnete mi perso. Allah tu ra razî. Yanî ti dî silom don, silom eleyk mesilom, eca vinena persena. Ma wext şên vêwon dewon, mi qijon dir ma qal kerdên, cînon dir qal kerdên, extîyaron dir mi zerrên kerdên weş, mi zerrên guretên, mi yina hes kerdên. Yanî çirê heyat id mi hena cure nîyonîya îsona. Yo gereka tim fuar id bona be. Pîl Allah. Allah zî gurî ma werî on wellay. Allah razî. Wela Yakup abi veng ti zî weş, la qisê ti zî weş. Eka qisê ti weş yanî. Wela weş, dîwon ti weş, qisê ti weş yanî. Teşekkür kena. Allah hemina razî. Kom ma ra hes ken, Allah hemina razî. Kom ma ra hes nîken iz Allah hemina razî. Zerr veşena, zerr veşena. Ma ay vaj. Aynen ya. Tamam. Parça baş. Diyarê zerr veşena ma vaj. E çirê qayîl nê programı zaf diyarun bikere. Kom kena mîyemon, e vana wa diyarun zafîn ay vaj yanî. Çik nîben. A, êr ma bi xwu tî abi çik nîben. A dewra. Zemon ma zaf est, Yusuf. Tamam. 10 deqe, tamam. Yo zerrveşena ma vaj qirban. Saet weş, sazmên ma, saet weş. Zerveşena, zerveşena, dayê welle zerveşena. Şew û roj ez xwu r helyena, omya xwu rê ti vînena. Zerveşena, zerveşena, dayê welle zerveşena. Şew û roj ez xwu r helyena, omya xwu rê ti vînena. Keko. Pelo pelo pel teniko, payîz yeno guzeriko, qalik min to ma xwu r vatên, la serasya omya berdo. Pelo pelo pel teniko, payîz yeno guzeriko, qalik min to ma xwu r vatên, la serasya omya berdo. Zerveşena, zerveşena, dayê welle zerveşena, şew û roj ez xwu r helyena, omya xwu rê ti vînena. Zerveşena, zerveşena, dayê welle zerveşena, şew û roj ez xwu r bermena, omya xwu rê ti vînena. Saet weş bira. Veng tu weş bi Yakup abi. Serî bon ma yo medolo, binî bon ma hewşa dergo. Alê rejik manî dawo, in qeder ma çi xursyawo. Serî bon ma yo medolo, binî bon ma hewşa dergo. Alê rejik manî dawo, in qeder ma çi xursyawo. Zerveşena, zerveşena, dayê welle zerveşena, şew û roj ez xwu r helyena, omya xwu rê ti vînena. Zerveşena, zerveşena, dayê wellay zerveşena, şew û roj ez xwu r helyena, omya xwu rê ti vînena. Zerveşena, zerveşena, dayê welle zerveşena, şew û roj ez xwu r bermena, omya xwu rê ti vînena. Saet weş e. Saet şima weş, bira, bira. Allah şima ti weş nîkir. Allah şima ra razî. Metin. Metin bira, sotiz von Metin, von sotî manen sot Yakup. Wellahî zaf vewo ma şê, Allah şahit, par ma şê Arıcak. He. Ma şê Arıcak yo dew vewe. Lajek ome va qa Allah te re çîk vana. Mi va vaj. Va qa Allah va şima qaset kerdiv ayo, va to ca re vatêne, va, mi va wellahî mi vatêne. He. Û yo zî ome va wellahî bîllahî va yo ez in diyar de vîya. Va sot ome va mi va Yakup Koçak. Va ez omyo va Yakup Koçak nê va tey. Va Yakup abi şi ça? Va Yakup abi îte nîvkî. Va sot şima eynen von. Pîya şina ça îna von. Dordoruz mi ra von, von Metin. Von Metin sotî monen ay ti la feqet qusurî ke tez ay tu ra vona. He. Ti êra tepê von Mehmet veng şin Mehmet û Umut pîya. Ti cixare nîşimên. Ek ti cixare nîşimit heton 70 ser sot ti hena weş vecîyen. Înşallah. Waya tu ra vona. Ma nizon emir ma çendek o. Cixare meşim. E, Allahu Teala çendek emir da ma, ma nizon. Yanî, çaşi. Ma xwu ra Allah şikir. Diyarbazona heme vona. Kom diyaron ken, pê diyaron rizq xwu temîn ken. Wa cixare nîşim. Cixare çunkî zirar don veng, veng şi se, înson iz nîşken daha dîyeron biker, riziq iz nîyen. Ay ra hem zirar don cîyêb tu hem don veng tu bira. Ti ze goma bîn Yaqub abê ra vatê ya, en formîl ti çito, veng ti çira nîşin. Bo eka ho ti ra von. Cixare meşim. Cixare meşim, bira. Formîl ena o. Aynen, zahir. Aynen. No smoke, hina von he. Evet. No smoke, İngilizce. He, kurmancî cixara nekşîne ya. Diyarê xo vac biro. Eyo uzun hawa von. Vac. In eser iz her rehmetli xal min Zekî wo. Allah rehmet bike. Amin, bütün merdun ma afı bikir, ceyin cennet kür. O xal xwu ra ez mi zaf hes kerdêne, bütün memleket tera hes kerdêne. Wellahî ci rê wişêne tazîye mi rê telefon kerdêne, bişê loqante mi rê telefon kerdêne. Yanî ma îna xal xwarzanî ma zê di hey hevalon û. Allah ceyin cennet kir. Amîn. Allah sabir bi. Amîn. Fayero. Amîn. Ama ez. Baş kerem. Çepik qê sazbend Fikret. Helalımdır Fikret Hoca. Kemasî telît kek Fikret. Yar esmerê, can dilberê, tu qom weşa ya, gun şirinê. Here mi va qomê tu mir weşa ya, ya, ya. Gunê tu mir şirina ya, ya. Qomê tu weşa, gunê tu şirina. Asmer ti mer, çiqa başa ya, ya, ya. Awir çima, tu mir weşa. Here mi va aşqî tu da ya, ya, ya. Ez nîweşa ya, ya. Çendir tu da ez nîweşa. Aşqî tu da ya, ya, ya. Ez nîweşa ya, ya. Çendir tu da ez nîweşa. Saet weş, kek Metîn, saet weş, birayê Metîn. Saet weş Fikret abi, saet weş. Asmer ma şe, verî lawa ya, ya, ya. Temam dewa, wa bizanê roj ma kewayê. Yar esmerê mirî mirî. Qeder başo min o tu rî. Eger Rabbî mar biyar werî. Payîz bêro ez tu berê wax. Eger Rabbî mir biyar werî, qeder bibo ez tu berî dayê mirê wax. Eman, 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 eman. Ax eman, eman, eman. Ax xirab zeman, eman. Ax dewran olo, çi zemanêkî xirab o dayê. Saet weş sir kek Metîn. Saet lew nan tu çima xirab. Estağfurullah. Ma hêdî hêdî hê yên pênî program. Evana qey saet nîm bî temam, kek Mihemed ho îşaret ken. Program ma saet nîm. Şima zon, di hîrê diyêr hena ay guvend. Ma von, ma pênî don ci. Dayê, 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 wî bawo, bawo, bawo. Ma tîya ra, ma daha xatir biwazin. He, ma xatir wazin da. Tamam. Ê ze sêr ekran Zaza TV ma goşdarî kên. Ma heminir silamon şirawên rinê. Aleyküm selam. Ma xatir wazên şima ra, şewê şima weş ib. Amîn. Allah tor îş şima b. Heftenê ena roj, heftenê şewê yenî saet 9 id şima cad nişê ro guhdarî ma kên biro. Ha. Sarı çimî ser. Şewê şima weş ib. Ya. Domo, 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 do. Cêno ke pay şapikî, xuerto cir kuê çapikî, pêrîne eşto binakî. Domo, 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 do. Wî dayê, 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 wî bawo, bawo, bawo. Dayê, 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 seben hal ma zewzono. Lê dayê, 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 wî bawo, bawo, bawo. Lê dayê, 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 seben hal ma zewzono. Cinî weşê dîwanî, vanî kênê ma xatûnî, wazenî barê altûnî, vanî ma do, ma do, ma do. Cinî weşê dîwanî, vanî kênê ma xatûnî, wazenî barê altûnî. Von ma do, ma do, ma do, wê dayê, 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 lê bawo, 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 lê dayê, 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 seben hal ma zazono, wê dayê, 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 wê bawo, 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 lê dayê, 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 seben hal ma zazono. Çavê min î Suat. Çavê min î Fikret o. Çavê min î. Xime ximê to rê vana, delalê to rê vana, to nîbî wez nêvana, wez nîbî wayrana. Xime ximê to rê vana, delalê to rê vana, to nîbî wez nêvana, wez nîbî wayrana. Ho! Xim ximê Suleymanê, wele pêra meyman, cî çun yo lewê panê, vovin der helê şan. Xim ximê Suleyman, wele pêra meyman, cî çun yo lewê panê, vovin der helê şan. Xim ximê torî va, delalê torî va, to nîbî weznê vana, weznî bê wayra va. Xatir şima heme. Xatir şima heme. Bimanê bi weşî, Allah sağlık, sıhhat bid şima heme. Şewnê, heftênê, şewê yenî, şewê cum'e saet 9 id ma hê sêr ekran Zaza Televîzyonî, xatir şima. Yakup abi, ön şima hemin rê teşekkür kena. Ma teşekkür kên, biro. Allah nasip bik, be çend rojo vejên televîzyon. Kom ma dinlemiş kerd, sêr ke hemin rê ma teşekkür kên. Müzisyen heval ma Suat, Emre, Fikret Hoca. Ya wele ti van qey 50 ten ho saz don pero. Allah şima ra razî bi, heq û helal kerê. Şima rê teşekkür kena. Emra, Ercan, Ercan, Fikret Hoca, Suat Gencebay, Muhammed, Yusuf, lomê kamera mi cî ma ke. Berdan. Lew nona şima çima, Allah şima hemina razî, bimonên bi weş. Özellikle Muhammed, Muhammed Hoca. Kameraman hevala zaf teşekkür kên, Allah şima razî. Murat Hoca, mar bêr xu şima ke a, Murat Çiftçi, ma şima rê teşekkür kên bira. Sorumlu Umut, Mehmet, Habib. Selam alê şima heminir, xatir şima heminir.